Ja tutaj zapytam tylko kolegę, który siedzi w busie. Ta pierwsza po lewej stronie tablica to jest lewy tor, prawda? Pierwsze dwie w pionie to jest lewy tor, te po prawej stronie to jest prawy tor, więc tak jak widzicie, tam ET, a na dole ET plus RT. Do tyłu, do przodu. I ET plus RT na górze, bo to jest czas reakcji, czas faktyczny. A ja rzucę lepszy. Słuchajcie.